ХӀара илли е мукъам кхоллар ший бахьан долаш да. Цох ма дарра харца къердам хиннаб массаза ладувгӀархошта. «Дега оаз» яхача программе вай аьттув ба цӀихезача илли алархошка, бандарчашка ладувгӀа. Аз массаза оал, сага боарам боацаш начӀал хилча, цунца дувца дукха хул. Цудухьа тховсара кхоалагӀа выпуск ю оаха Темирзнаькъан Ӏалихан кхоллама хетаяь. Из сайре вай дӀахьоргья хозача бандара оазаца. Маьрша доагӀалда шо, хьаьший. Маьрша доагӀалда. Да, Ӏалихан, нагахьа тахан е хьалха баьхачарех бандар локхаш болча нахагара говзал эца езаш хилча, мала хоржаргвар Ӏа царна юкъера? ХӀара саго ший-ший стиль ма йий бандар лакха. ХӀара саго ший, ну, стиль яхар фуд аьлча, хӀара саго мелоди цаӀ илли, кӀезига цу мелодия приукрашивать, иштта сона бакъдар аьлча, хьалха денз цу, хӀанз Грозне ва Паскаев Рамзан. Вообще, зӀамига волча денз цхьа шад вахар со, из вола заниматься де цунца цхьана. Кхы ваханзар со. Цунца цхьана концерташка хиннав со Москве. Цун инструмент лийкхай аз, бакъдар аьлча. Сона цо локхаш бола панда чӀоагӀа дика хет. Вайцига болх баьбий цо. Укхаза оркестр ма ярий вай, йицарий филармони, симфонический. Цу чу болх баьбар из. Ӏалихан, малагӀа тайпа мукъамаш доах Ӏа дукха йолча хана? Постоянно мелодияш я, вот, оркестра юкъе, вот. Из хӀама дезаш хиннав со массахана. ТӀаккха вай хӀама лораде деза, вай культура лорае еза, вай мотт лорабе беза, бакъдар аьлча. Тахан вай из лора ца дой, сона вац, вай малаш тховргдац наха. Дика да, Ӏалихан, хӀанз вай мехкахой баху ба сатесса бандара оазага ладувгӀа безам болаш. Цхьа мукъам баккха вайна. Ӏалихан, пандарцара хьай безам совбаккхара баркал хьанга дар? Тахан баркал Даьллахьа, айса болх беча нахага аргда аз, играл сай руководствога аргда, государственни ансамблечарга аргда аз, хьакимага, художественный руководитель, главный балетмейстер, царга аргдар, айса оркестре болх баь, сайца заниматься даь болаш бола нах бий, цу наха юкъе вола дукха ма йий, но пенсе ма йий со, кхы ван деций, пенсе ма вахьа йий со. Это цхьа дог эккхац са сай балха, анцӀо панара, музыка. Цхьавар дог эккхаш хул пенсе вахача. Аз продолжать ду. ХӀана аьлча сай чам боландаь, наха юкъе хьо хилча, жизнь продлевать ма дой. Цхьа хоза мукъам баьккхача бакъахьа хетар сона вай. Пандар Кавказерча кхыча къамий санна гӀалгӀай къаман культуран доккха дакъа да. Цун ший тамашийнача оттама а, мерзаш а, ший тайпара дола мукъамаш кхолл. Къаман уйла, Ӏадаташ гучадоахаш. Цун гӀийла дегача мерзаша дагадохийт вахаре хинна цхьацца хӀамаш. ГӀалгӀай къаман бӀаьшерашка денз хьадоагӀача Ӏаьдалашта тӀаверзаву. Аз кердадоаккх. Тха программе дакъа лоацаш ва Темирзнаькъан Ӏалихан. Ӏалихан, хьога дала дӀахо хаттар да са. ГӀалгӀай инструмент локхаш малагӀа хозагӀа хет? ДӀалокхаш а, ладувгӀаш а? Разный из дукха аз да, халгӀара да, мелодеш а, дукха ладувгӀа ашараш а. Иштта из ду аз, произведенеш из ду аз. Бакъдар аьлча, массахана аз пандар локхаш, со кӀезига-дукха срываш хиннай са, 10 лет я не играл, бывало. ТӀаккха арахьа иштта болх беш, иштта хиннав со, 93-м году хьацӀавена. ЦӀавола йовхар, наӀар тӀехьаб, иштта Ӏомадаь хӀама дицлац, бакъдар аьлча, но цудухьа цхьан юкъа цхьа случай хилар са вообще из Ӏобилла безам болаш. Цхьа саг волча вагӀар со Ӏохайна, цо фу тӀа дувцар, тахан Ӏа Ӏобуле, аз сай болх Ӏобуле, фу хургда мехка, кӀезига фу къамаьл да Ӏодер аьнна, он меня настроил. Из хӀанз воацаш ва, из саг, Дала гешт долда цох, но он меня настроил, настроить дир сона цо. ХӀанз тахан примерно любой саг, хӀанз аз оалий, хӀанз ансамбле ма вий со, музыкальный руководитель, телевидене хьадувле, дӀагӀо хьо, оал аз. ДӀавахе, хьай болх бе, хьай дӀавести, цар фу йоах Ӏа, юхавола. Тхо сай мехка вола дӀахайта, дий, кӀезига артист массахана, тха хьакимас оал, из народный артист хьачуваьлча, зал хьагӀатта еза аьле. Государственный ансамбле Баширас оал из, тха собране вац, народный артист зале хьачуваьлча, зал хьагӀатта ма еза аьле. Иззал народный а бегаш ма чип из. ЛоархӀам ба. ХӀа, лоархӀам ба из, лоархӀам ба цудухьа. Аз цу яхар аьлча, цу хана цхьа желание массахана хиннай са, бакъдар аьлча. Цхьа обстоятельства яр, тӀаккха, думаю, бута бакъ аз яр аьлча. ЭгӀа баьхьа мишта бута. Хьай болх хьабе беза. Ӏа бути, дӀадехьа чу бути, хьано бе ба е болх, е культура дӀайихьа езаш ма йий, культура ца хуле, наци мича хул аьнна. Цхьа настроить ваь, хьабе белар аз. ТӀаккха юха бе белача хана мишта хетар хьона? ХӀана битаб аз аьнна, иштта уйла хиннай? Бакъдар аьлча, дика болх ба-кх аз хьабе белар, ер аз продолжить де, хӀанз сай балха волаш, кхаьнна дийнахьа иштта балха а волаш, сай кегийча наха юкъе а волаш, хоза коллектива юкъе а волаш, барт а болаш, ансамбле укхаза воде, новкъостал де, локхачоа тӀехьа, или локхачоа аккомпанировать де, иштта дехке ваьнназар со, бакъдар аьлча. Дика болх ба аз хьабе бела, дӀахо сай никъ дӀабихьа, хӀанз по сей день дӀаводаш ма вий со. Ну, массахана мича хул, конец хул хӀаман, цудухьа я, поэтому тахан тӀа дехар да са, вай мехка культура йовргйоацаш. Дала гешт долда, Евлой Раяс дукха болх баьб аз. За границей ухаш иштта. До последнего болх беш яр-кх из. Иззал чӀоагӀа патриот яр из мехка. ТӀаккха из Мухьаммад вар гапархой иштта. Это 64-й год, 5-й, 6-й, 7-й. Цу хана танцевальный Москве йодаш самодеятельный ансамбль ма ярий вай. ХӀанзал йола условия цу хана яцар. ХӀанз тха государственный ансамбле саг хьачувена цецвоал. Вай ер шин цӀи ма йий, хоза я тхо долча. Все условия. Хьалха из условияш хиннаяц. Подвалча тӀа заниматься дора. Сона тахан мо дагадоагӀа, школе, первой школе заниматься дора оаха цу хана. Заводе около подвала цу дамил къахьегаш, халхараш Ӏомадеш доахкар тхо. Даже выездом, в 71-м году даже, не, в 74-м году даже в Венгрии детский ансамбль яхар. ХӀанз цхьаькха цхьан ашарга ладийгӀача бакъ да вай. хоза мукъам бар. Безам болаш, любой долаш хӀама Ӏомадергда. Любой хӀама Ӏомадергда. Цудухьа желание хила еза, зӀамига бераш долча хана. Да гӀазкхий ма оалий, кем ты хочешь стать, аьле, ший дезалхочунга. Из мо тахан примерно озама цхьа шу ахча даьнна бера тӀехьа аз панда лакха, иштта тӀехьа халха бувзалац, бераш уже, зӀамига бер ма дий из. Всё равно уже он чувствует дукха цо музыка, хӀама, сам цецвал. Дукха хӀамаш ма дий вайна хьавоаккхаш да цу. Поэтому желание хила еза берий, хӀанз примерно хьанвагӀац, со цӀагӀарчар вайтац, сога да цига деша гӀо йоах, или из, а талант цун, сага дегӀаца дукха хӀама доагӀа, просто выта из хьаарадаккха деза сага. Цудухьа еш музыкальный школаш, вокальные группы, певецаш, хӀамаш ха дезаш да уж хӀамаш. Пандарчо шийга ладувгӀачар самукъадоаккх мукъама низаца, холхача оазашца цо бувц безам, вахара гӀозал хойт. ГӀалгӀай меттаца дукха хоза пандар бувцаш, хьалха денз из дош долаш да. Хьамсара мехкахой, цу тӀа оаха ерзаю тхай программа. Культура дӀаяьлча къам хургдац. Из лораеш, дегӀайоалаеш, беркате, эздий тӀехье кхераш даха Дала низ лулба вайна. Маьрша дахалда шо.